pada tahun 1930-an, beredar cerita tentang buaya yang hidup di selokan di bawah kota-kota negara bagian di Amerika. Urban legend itu mengisahkan tentang buaya peliharaan yang dibuang ke toilet dan berakhir di selokan. Buaya itu tumbuh besar dan menjadi penunggu selokan di bawah kota New York. Nah, ternyata itu bukan hanya cerita urban legend, karena orang ini menemukan buaya berukuran besar sedang beristirahat di selokan tepat di dekat rumahnya. Ini mungkin saja terjadi karena kebanyakan selokan akan berakhir di sungai yang mana adalah habitat buaya.